Perintah Besai nengah Opis Menteri Pengangkut patut terit agi enggau kompeni penerebai bilun ngambika enda sepeneka nikika rega tiket bilun. Senator Michael Mujan Lihan madah perintah patut berati sereta ngemeratka isu nya lebih agi ba tuju nyukung dagang temuai domestik ke Sarawak enggau Sabah. Ku iya nengah Opis Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Belanja Pengidup KPDNK siti chara tau ditengkebang dikena mutarka pekara nya ke suah dibantai maya aum Dewan Negara. Iya ngarapka KPDNK ulih beratika pekara nya enggau manah kelimpah ngiga chara ke engkeman lebih agi rayat Sarawak enggau Sabah nadai chara bukai dikena mulaika diri ke menua maya hari besai tauka kemisi sekula. Iya bejaku munyi nya maya aum Dewan Negara empai lama tu tadi.